Haino nok bising khaijak mankha khoroksa rwng phwrwngnaini mangkwthwi patimung Dharmanagar amchaio. Paithago mangkwthwino postmortem bagwi twlangjakha sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, sangrong salo khoroksa rwng phwrwngnai sakni nogono kotok sorowi thwikha. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no nokni bororokni bisingo wnglaikha siruk mokorok. Paithago koktwma rohorjakha police rokno, patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sokphaikha police. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe sak sakno kotok sorowi thwikha. Abono twi tabuk phano mungsa sawi manya kho nukhungni bororokno khobai amchaini lukurok. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phola kapla. Kubui patimung tamo abo postmortem khlai paimani yagulono sawi mannai. সে রাত্রেবেলা আইয়া ঘুমাইছে। হ্যাঁ। আর তো কইতাম পারি না, সকালবেলা দেখি আর উঠে না। প্রায় বহুত সময় সকালে 6টার সময় উঠে যায়। 6টা উঠে উঠি যায়, তো উঠছে না। তো এসে কইলাম, খুব জোরে দরজা বাড়ি আর উঠেন না। তো এসে গ্লাস ভাঙি আমার বড় ছেলে ঢুকিয়া তো দেখে আমার উলায় কাম করিয়া বসেছে। ইয়ে, তার কি নাম? রতন মালাকার। হ্যাঁ? রতন মালাকার। আচ্ছা, কি করতো সে? কি করতো? ওই আনন্দ। আচ্ছা, আপনার কোন? কি করতো সে? আনন্দমার্গ স্কুলে। আনন্দমার্গ স্কুলে? হ্যাঁ। স্কুলেও তো টাইম হইছে। হ্যাঁ। আমার তো বেলা হয়ে গেছে গা। ও গেছে না তো। ও দরজা তারা ভাঙছে। আচ্ছা, উনার নামটা কি? তার বাবার নাম? লনি মালাকার। আচ্ছা, আর যে মারা গেছে? রতন মালাকার। রতন মালাকার। এমনি বড় ভাই। এমনি তো কোনো সমস্যা নেই তো বাসার, না? আপনাদের এই এলাকাটার কি নাম? ও, হ্যাঁ। না, না, এলাকাটার কি নাম? উরুয়া, দক্ষিণ উরুয়া। ঘরের মধ্যে কোনো সমস্যা নাই। এমনি সে কি বিবাহিত? না, না, বিবাহিত। বিয়ে টিয়ে করছে না? Bureau Report, Chini Khorang.